Mat pagi. The signal over here is 5 by 9, 5 by 9. Nice signal in the island of Aruba. In the island of Aruba, down the coast of Venezuela, from 80 miles from the coast of Venezuela. The operator over here is Fred. The operator over here is Fred. Foxtrot Radio Echo Delta. Foxtrot Radio Echo Delta. Is that QSL over? Agora breaky breaky, ah, mas esta ta, esta hopi leuk si, hopi interesante con lo cual pasa. Den fin di siman mundialmente e miembronan di Scout a participa na un famoso campamento conoci como Jamboree on the Air y Jamboree awor aki tambe on the Internet, unda cu Aruba tambe a conta cu participacion di mas di 120 padvinder. Meta di e campamento aki tabata pa e hobennan cu ta forma parti di Scouting tin contacto cu diferente hoben den Scouting na otro parti di mundo y un team completo a traha incansablemente pa logra haci e actividad aki un biaha mas exitoso. Pa prome biaha na Aruba a percura pa tin dos stacion den e siman di Jota, un na Noord y un otro na San Nicolas. Esaki no tabata posibel sin e sosten di e Club di Radio Amateur Aruba cu a duna un man hopi grandi pa loke ta trata e parti tecnico cu e comunicacion ya cu ta masha hopi pais mes rond mundo nos hobennan a haña chens pa komuniká kuné. Bon, e preparashonnan a kuminsá for di algun siman pasá, kaminda nos a kuminsá reuní ku e grupo di radio amateurs, paso bo mester sa esaki ta un un organisashon hopi grandi, tur e aparatonan ki i no solamente esei, e muchanan tambe mester wòrdu prepará pa nan papia den e forma ku mester riba radio. Pero e último dos simannan por bisa, bou di guia di nos hoofdkwartierscommissaris Operations, señor Tommy Erasmus, i e dos districtscommissarisnan, señor Michael Tromp i Chief Lake di pariba di brug, nan a hasi, nan a traha ègt por bisa dos dos siman largo non-stop pa prepará e lugá i prepará e muchanan pa e kamp aki. Nos tin awor aki entre kuarenta ku sinkuenta mucha, ma komo di ku a para yega awor ei tin ku no para yega muchu trempan, huiswerk promé bo sa, i pariba tambe tin ongeveer un sesenta mucha ta kampando. E aña aki en todo kaso pa promé biaha na Aruba anto nos ta transmitiendo ku dos stashon diferente, dus un na Nòrt un na San Nicolas. Semper nos tabata pone un stashon so, un solo kaminda, esaki ta pa promé biaha dos i tambe ta pa promé biaha ku nos ta bai transmití ku un call sign ku ta P 41 Jota. Esaki ta hasi ku otro stashonnan rònt mundu skucha e call sign aki di P 41 Jota. E P 41 ta indiká e ku bo ta na isla di Aruba i e Jota ta ku bo ta na e aktividat di e scoutingnan. Anto esei ta bai hasi interesante pa ora nan skucha esaki riba radio ku hopi tin chèns ku hopi lugánan rònt mundu ta bai òf ta bai tin sufisiente interes pa komuniká ku islanan ku no ta hopi biaha ta wòrdu skuchá. E movishon Scout ta eksistí desde aña 1907, ora ku Lord Baden Powell a kuminsá kuné 106 aña pasá i ku lo keda eksistí pa semper. A funda Scout en Aruba dia 23 di aprel 2000 despues ku kuater organisashon Scout a uni i a forma un solo organisashon. Scout en Aruba a logra afiliá na Inter American Scout Organization ku ta miembro tambe di World Scout Organization.